Quiero mandarle un abrazo y mi agradecimiento a los responsables del Festival Internacional de Poesía de Guayaquil. Es para mí un honor estar con ustedes y participar en un proyecto que guarda la memoria de la poesía, la memoria de la literatura y la importancia de la cultura. Vivimos en un tiempo donde parece que las cosas tienen que ver con el usar y tirar, con el instante, con las prisas, y de pronto retener la memoria, por ejemplo, de la labor cultural de Espinel Cedeño es muy importante. Su labor como escritora, como periodista, como poeta, pues es una labor que habla de algunos de los valores fundamentales de la sociedad ecuatoriana, y en ese sentido es para mí un honor sentirme poeta y compartir mis experiencias como poeta. Yo nací en Granada a mitad del siglo XX. Granada es la ciudad en la que vivió Federico García Lorca y murió Federico García Lorca. Recuerdo la tarde en la que descubrí la poesía de Lorca en la pequeña biblioteca de la casa de mis padres, y cómo empecé a preguntarme todo lo que cabe en las palabras, lo que cabe en la vida, porque la literatura y la poesía es un interrogarse sobre lo que cabe en cada una de nuestras palabras, de nuestros sentimientos, porque las fechas tienen un interior que es el lugar en el que se desarrollan los sentimientos de la vida humana. Y en ese sentido, de pronto yo leía un poema dedicado a los lagartos, y esos animalitos que estaban en mi barrio por el río Genil pues tenían vida propia, formaban una familia, lloraban, y me acostumbré a preguntar qué cabe en nuestras vidas. En Granada, por ejemplo, cuando yo iba al colegio, pues pasaba por delante de una casa donde había vivido el maestro de Federico García Lorca, Fernando de los Ríos, después ministro de Instrucción Pública en la República y persona que apoyó mucho a García Lorca en proyectos como el de La Barraca, la aventura teatral de García Lorca, y pasaba por delante de la casa donde se había refugiado en la familia Rosales para intentar que no lo asesinaran en 1936, de manera que preguntarme por lo que cabía en las palabras de Lorca, empezó a ser también preguntarme por lo que cabe en nuestra vida, en nuestra experiencia, en nuestra memoria, ser herederos de un tiempo no de usar y tirar, sino que conforma la experiencia de la vida humana. Leo un poema que se titula Huerta de San Vicente y que recuerda mis paseos por la ciudad bajo la sombra y el recuerdo de Federico García Lorca. Se busca una ciudad. Parece que fue vista en manos de un poeta. Vestía un cielo limpio y un desnudo de nieve y un rumor de cafés civilizados. Se busca una ciudad igual que una palabra. Recuerdo aquellos años inexplicables de mi adolescencia, la sombra del poeta en el balcón de su casa cerrada. Aparecía y desaparecía con la misma torpeza suplicante de los primeros versos, cuando son las palabras vagones melancólicos de un tren que ya no puede con su alma o no sabe moverse todavía. Detrás de los cristales, bajo las tachaduras de lo que se persigue en un papel cuadriculado, buscaba una ciudad, un trozo de madera borrada por el tiempo, la ley de gravedad que fijase mi nombre en un mundo de olvidos y de rara intuición. Heredé las ausencias, pisé lo que no estaba, imaginé su noche solitario poeta fusilado y me pertenecía como la habitación de los amigos, como la luz cautiva de la luna en los amaneceres. Adolescencia siempre tiene más prisa el menos esperado. Buscaba en los escombros de una guerra aquello que no puede vivir en los escombros. Vestía un cielo limpio, un desnudo de nieve. Se busca una ciudad. La recompensa, aprender a vivir con uno mismo, saludar a la luna en horas de trabajo, mover recuerdos en un cajón vacío. Para mí eso es la poesía, preguntarme qué cabe debajo de las palabras y evidentemente
es preguntarme sobre mi propia conciencia. Recuerdo en mi juventud una conferencia que dio en Madrid Julio Cortázar, preguntándose sobre el valor de las palabras y recordando cómo en los años duros del nazismo en Alemania se habían envenenado por dentro palabras como patria, como identidad, como nación, como comunidad. Bueno, pues es importante preguntarse por esas palabras y para eso hay que dialogar con la conciencia. La poesía es mirarse a los ojos en un espejo y preguntarnos por nuestra propia conciencia. Saber qué decimos cuando decimos soy yo, cuando decimos sí, cuando decimos no. Y ese ejercicio creo que está en la raíz de cualquier vocación poética. Se me ocurre leer un poema que se titula El dogmatismo es la prisa de las ideas. Un paseo por el mar, reflexionando a la orilla, pues sobre el tiempo y sobre las decisiones que uno toma en su propia vida, sintiéndose responsable de ella. Aquí, junto a las dunas y los pinos, mientras la tarde cae en esta hora larga de belleza en el cielo y hago mío sin prisa el rojo libre de la luz, pienso que soy el dueño del minuto que falta para que el sol repose bajo el mar. Esa es mi razón, mi patrimonio, después de tanta orilla y de tanto horizonte, ser el dueño del último minuto, del minuto que falta para decir que sí, para decir que no, para llegar después al otro lado de todo lo que afirmo y lo que niego. Esa es mi razón. Contra las frases hechas y el mañana, mientras la tarde cae por amor a la vida y nada es por supuesto ni absoluto, y el agua que deshace los periódicos arrastra las palabras como peces de plata, como espuma de ola que sube y se matiza dentro del corazón. Aquí, junto a las dunas y los pinos, capitán de los barcos que cruzan mi mirada, prometo no olvidar las cosas que me importan. Tiempo para ser dueño del minuto que falta. Pido el tiempo que roban las consignas, porque la prisa va con pies de plomo y no deja pensar, oír el canto de los mirlos, sentir la piel, ese único dogma del abrazo, mi única razón, mi patrimonio. Decir que sí, decir que no, preguntarnos por nuestra propia conciencia, ¿qué decimos cuando decimos soy yo? A mí me parece inseparable de preguntarnos también, por ejemplo, ¿qué digo, qué decimos cuando decimos te quiero? Porque me parece que los individuos formamos una comunidad al formar un nosotros. Nos implicamos en un nosotros y eso tiene que ver con la vida de las comunidades y también con el amor. Frente a todo autoritarismo, la conciencia de que necesitamos cuidar y ser cuidados es lo que sostiene una buena definición de la palabra nosotros. Por eso quiero acabar con un poema de amor. Y vuelvo a dar las gracias por la generosidad de poder estar en el Festival de Poesía de Guayaquil, una ciudad a la que recuerdo con mucho cariño, con mucho afecto por su importancia en la tradición poética. Les agradezco mucho que me dejen estar entre ustedes en esta cita poética y lo agradezco con un poema de amor que se titula La inmortalidad. Nunca he tenido dioses y tampoco sentí la despiadada voluntad de los héroes. Durante mucho tiempo estuvo libre la silla de mi juez y no esperé juicio en el que rendir cuentas de mis días. Decidido a vivir, busqué la sombra capaz de recogerme en los veranos y la hoguera dispuesta a llevarse el invierno por delante. Pasé noches de guardia y de silencio, no tuve prisa, dejé cruzar la rueda de los años. Estaba convencido de que existir no tiene trascendencia porque la luz es siempre fugitiva sobre la oscuridad, un resplandor en medio del vacío. Y de pronto,
En el bosque se encendieron los árboles de las miradas insistentes. El mar tuvo labios de arena, igual que las palabras dichas en un rincón. El viento abrió sus manos y los hoteles sus habitaciones. Parecía la tierra más desnuda porque la noche fue, como el vacío, un resplandor oscuro en medio de la luz. Entonces comprendí que la inmortalidad puede cobrarse por adelantado. Una inmortalidad que no reside en plazas con estatuas, en nubes religiosas o en la plastificada vanidad literaria llena de halagos homicidas y murmullos de cóctel. Es otra mi razón. Que no me lea nunca quien no haya visto conmoverse la tierra en medio de un abrazo. La copa de cristal que pusiste al revés sobre la mesa guarda un tiempo de oro detenido. Me basta con la vida para justificarme. Y cuando me convoquen a declarar mis actos, aunque solo me escuche una silla vacía, será firme mi voz, no por lo que la muerte me prometa, sino por todo aquello que no podrá quitarme.